tilögum að það er sett á neyðar endurskoðunum til að vinna í 10 daga. Það mjög ólíkt að þetta sé takkist, þannig að það ekki að sjá mættan taka við fólk embættinu eftir þessum dag. Kæra, takkir. Þetta sem ég fáið og ég getur nánar þetta að við þetta að þetta að dæmi út að erja Thank you.